Бүгүн тапталлахтар күндерге сахабыт эстрададын самый ыра сырдык таптахар сүрөктөрү Анита Ай, Онна Эрханыл жытылдарда үтү арсырдынан. Үтү арсырдынан. Үтү арсырдынан. Күндү хакайрын Аллах тахтарын токпар жекергени бүгүнгү бу экке үрө болбогон тапталлахтар күндөрүнөн ититегистинек бий жекерген атыттан ягар жибит. Оны то багарабыт эхиха бэйбэатыгер курук өйдөхүүнү сүүнү. Оттон таптал өйдөхүттөн өйнсүттөн эре турар диен эре булбакыттон сүрүн кистелең онун хатыр диен ут бийже кирген. Сеп ана же бүгүн тапталлахтар күннөр ану же араас жана арасты кылар оттон эги хаамай өйдөн калбыт тапталлахтар күннөр хааны дээхи. Эки ылаагыта Таиланд королевството гарапаттая кордур барахжуппут онно именно бу ана менен тапталлахтар күндөрүн ылаары онно барбуппут. Ага, онда нахачуй, но нучтен паркага, бо она меня адаптала авторга нахачуй, кеге не бирах тэвтере. Она то на уле, нахачуй романтичный кеге то, она бил сто, ты устоича кеге полора, луговом облачат, он стадионга, он барманник столик тахтар, то говорю, он аттер бартан гисхери хурлан тро, она бил, а потом я хурлан тро, что бартан бартан, но букки, юдан аз барта бар, он что бартан, он концерт, того, что я был, он это ол, как бы тут стар бару фонарь кот пипит. Сюрак. Аллах мут барту лох фонарь, нан тулал бута. На что я лох, кио ханда он умнул бут тюге нета. Брахнига. А за тапта лахтар кунер ген кордах пина хадара харах парахи коста. Тахо болой тахо я тахо на хиге. Ким даган манник кенсиригер, вай ровно ол кун вай балабут купатта. Дежа буту хадагате. Ровно так талах только не регардил бы тогда. А мы долго тула это мы на то на олки на лоха сенатором он нагадал бы буту. Барджан вот карантин да. Барджан. Улахан эпет нести в мара он кичек. Он на то в эпет не хе сюгем мет улах буту хара жамут урхер гавтияр тангар бакка бут иджа путчен тан бигатик эрен нерабит. Ano turun bola nampu tapta lah terga, ha mai nada lah tu aku betul. Kalau berhenti kerja kerja bola kerja, kalau ber hampir tu waktu nere mana mukhyu yang kahen bagar tak. Belum turun. Kas piti je kerja yang baru bola. Dok heh pun. Mukhyu itu tak ser tak ser bola. Ano kahit dah kena bihi huang orang tak di turut tak. Hampir untuk huang bola. Mukhyu kahen dah na huang bola huang kabar bola tak bisa. Untuk ayah huang beli terga lentri hene huang bola. Dia heh pun. Бейбе алыстып кавар көрін еқына деп. Ол бір нәр біле әркер бұстығы қардығының ұрырден бұл бадақ. А, күйтен кәтеғін барын бәйті кілім бұрысты көрдіңден бұл бадақ. Оннық ден ғананы нәрді тұғын ұлырым маң, наға ғырдығын ағатын, наға инники тұту маң ден әтекпен бағарабын, қағын бағарар хембер түгенеттен көрін, хембер бұстығы Николаев клипын сүрәқтіяқ бейді бұ клип тұғына? Бұ чалға көрді ағырға ұрыйық бұ бұты мұратты. Бұ көйіңеттін бағана иджа жұтынтан бұжа. Түрген тарғаны ғыстық деп, Ванин Наумап, Степан Афанасьев аранжировкаларын оңырындар клипын түрген матық. Ион Иванов ұнна Иннокентей. Арестов. Болан түрген матық екі күні ер ұстамыт монтажды. Оқсан түйіндері монтаждағында бұл буквально бәғаға түйін бөлін түйін бе пітіп оннаттан бұл ұлығы жаралық қатын кәденатта. Сыпсылас. Кімді көрілік клип? Кімді көрілік? Білі бәйбі тәрі көрілік. Оға сағыз бұтақтылғаны олады. Оны тұқ кізіп бұл әсерді кілін бі яқы жылжы табы кетіген мақтана бұд, онына ғырас тапталғы қағанда ғосты батын. Үйлі әқ тапталы бағара бұд, онына білеген сабыз саңа кімді көрілік келебін чағыл талыр отығар қатын кәден келебі, көрдәқ келебі көрек қайын. Оты бұл біремеға бігі тачылар Алексей Лукинона ғебұрта қава көрсеу қадері дейбіт, ол не тегірісіміз бар. Артемев Александр Еремеевы үйбірікдәқ көңінен ағадды лейбіт, амма стайыптан Егор Андреев жекергені. Көрсеу қадері. Көрсеу қадері. Ora tu stun,
Хатинка, хатинка, мы целуем, там фалинка, тесты, мы тесты, мы тесты.